My dear students, now we are continue the last classes matter DC generator classification. In the last classes, we have studied about how it will be DC generator is classified. The DC generator is classified according to excitation. They are classified as self-excited DC generator and separately excited DC generator. The separately excited DC generator is further classified into three types, but self-excited DC generator is not classified, and the DC generator DC ಜನರೇಟರಿನ ಫೀಲ್ಡ್ನ ಭಾಗವನ್ನು ನಾವು ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸ್ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಡಿಸಿಯನ್ನು ಯಾವ ಮ್ಯಾನರಲ್ಲಿ ಸಪ್ಲೈ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅನ್ನೋದರ ಆಧಾರದ ಮೇಲೆ ಡಿಸಿ ಜನರೇಟರ್ನ ಕ್ಲಾಸಿಫಿಕೇಶನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅನ್ನೋದನ್ನು ಹಿಂದೆ ನೋಡಿದ್ದೀವಿ. ಮತ್ತು ಕ್ಲಾಸಿಫಿಕೇಶನ್ ಚಾರ್ಟನ್ನು ತಗೊಂಡಿದ್ದೀವಿ. ನಾವು the types of self-excited generator. Self-excited generator means we are known the DC generator generates the alternating quantity in the armature, and that alternating quantity is converted AC to DC in the commutator. The commutator will be supplied to external circuit that is connected to terminal box of the machine. ಇಲ್ಲಿ ಆರ್ಮೇಚರಿಗೆ ಕನೆಕ್ಟ್ ಆಗಿರುವಂತ ಟರ್ಮಿನಲ್ ಬಾಕ್ಸಿನ ಟರ್ಮಿನಲ್ಗಳಿಂದಲೇ ಫೀಲ್ಡ್ ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸ್ ಆಗೋದಕ್ಕೆ ಬೇಕಾಗುವಂತ ಡಿಸಿನ ಇಲ್ಲೇ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು, ಅಂದ್ರೆ ಸೆಲ್ಫ್ ಎಕ್ಸೈಟೆಡ್ ಮೀನ್ಸ್ ಅದರಲ್ಲೇ ಜನರೇಟ್ ಆದ ಡಿಸಿಯನ್ನ ಫೀಲ್ಡ್ ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸೇಷನ್ಗೆ ಎಷ್ಟು ಬೇಕು ಅಷ್ಟನ್ನ ರೆಗ್ಯುಲೇಟ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಕೊಟ್ಬಿಟ್ಟು ಫೀಲ್ಡ್ ಅನ್ನ ಎನರ್ಜೈಸ್ ಮಾಡಿಕೊಡುವಂತ ಡಿಸಿ ಮೆಷಿನ್ಸ್ಗಳಿಗೆ ಸೆಲ್ಫ್ ಎಕ್ಸೈಟೆಡ್ ಅಂದ್ರೆ ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸ್ಡ್ ಜನರೇಟರ್. ಎಕ್ಸೈಟೆಡ್ ಮೀನ್ಸ್ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ನಾಟ್ ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸ್ಡ್. ಎಕ್ಸೈಟೆಡ್ ಅಂದ್ರೆ ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋದು ಅಂತ ಅರ್ಥ. ನಾವು ಸೆಲ್ಫ್ ಎಕ್ಸೈಟೆಡ್ ಜನರೇಟರ್ ಅಲ್ಲಿ ನಿನ್ನೆ ನಾವು ಕ್ಲಾಸಿಫಿಕೇಶನ್ ನೋಡ್ಬಿಟ್ಟು ಚಾರ್ಟ್ ಅನ್ನ ಪ್ರಿಪೇರ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಾಗ ನೋಡಿದೀವಿ ಒನ್ಸ್ ಅಗೈನ್. ಈಗ ಮತ್ತೆ ಅದನ್ನ ಡೀಟೇಲ್ ಆಗಿ ನೋಡೋಣ. ಸೆಲ್ಫ್ ಎಕ್ಸೈಟೆಡ್ ಜನರೇಟರ್ ಇಸ್ ಫರ್ದರ್ ಕ್ಲಾಸಿಫೈಡ್ into three types. One is the series DC generator, second one is shunt DC generator, third one is combo DC generator. Generally, a generator has the two circuits. One is the field circuit, one is the armature circuit. Because we are write the schematic diagram, the armature circuit written like this. That is a armature circuit symbol. And the field windings are written like this. In the series, ನಾವು ಸ್ಕಿಮ್ಯಾಟಿಕ್ ಸ್ಕೆಚ್ ಅನ್ನು ನೋಡಿದಾಗ ಮೆಷಿನ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಒಳಗಡೆ ಎಷ್ಟು ಸರ್ಕ್ಯೂಟ್ಸ್ ಎಷ್ಟು ವೈಂಡಿಂಗ್ಸ್ ಇದೆ ಅಂತ ಸುಲಭವಾಗಿ ಹೇಳಬೇಕಾಗುತ್ತೆ. ದಟ್ ಈಸ್ ಆರ್ಮೇಚರ್ ಸರ್ಕ್ಯೂಟ್. armature windings is there in the series motor, and that is a
field winding, series field winding. In the last classes, I am instructed about the series generator. The series generator consists of thick wireless turn winding on the pole core and full load current will be flows through the series winding because thick edge of wire used and it has the less turns. Now comes to the second one, shunt generator. By the previous knowledge, we are once again identify the how many windings are there in the DC shunt generator. Armature circuit or armature winding and one of the field winding is also there. In the series generator, one of the field winding is there and armature is there. What is the difference between the series and shunt generator? The series and shunt generator, they differ by the connecting manner of the field winding with the armature. Observe here. In the series generator, the field winding is connected in series to the armature. That means the whole armature current flows through the series winding, not diverted. The externally load will be connected. Samanyavagi always when the load is connected, current flows through the generator and load circuit. When load is does not connected or disconnected, only EMF induced, no current flow in the generator and load circuit. It will be basic matter of electric circuit. The electric circuit is opened, no current flows. When the electric circuit connected with the load are closed, the current is flow in the circuit. That means how much current will be flows through the armature and series winding in the series generator anta kelidre full load current will be flows through the armature and series winding. Now observe what is the difference in the connection manner of the field winding in the shunt generator with reference to series generator. Here in the armature, the current will be flows in this direction, refer as flows in this direction. ಯಾವಾಗ current flow ಆಗುತ್ತೆ? When the load is connected to the generator. What is the mean of load connected to generator? Generator ನಲ್ಲಿ A1 A2 ಅನ್ನೋ ಟರ್ಮಿನಲ್ ನಾವು ಇದನ್ನ A1 A2 terminal ಅಂತ ಇಟ್ಕೋ. What is the terminal A1 A2? The terminals connected to the armature through the brushes. Generator ಅಲ್ಲಿ
ಇಂಡ್ಯೂಸ್ ಆದ ಇ ಎಮ್ ಎಫ್ ನಾವು ಇಲ್ಲೇನೋ ಲೋಡ್ ಯಾವುದಕ್ಕೆ ನಾವು ಪವರ್ ಸಪ್ಲೈ ಕೊಡಬೇಕಾಗಿರುತ್ತೋ ಅದಕ್ಕೆ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋದು, ಅಥವಾ ಲೈಟಿಂಗ್ ಸರ್ಕ್ಯೂಟ್ ಇರ್ಬೋದು, ಎನಿವನ್. ಈಗ A1 ನಲ್ಲಿ ಬಂದಂತ ಕರೆಂಟ್ ಲೋಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಹಾದು ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು ಅಲ್ಲಿ ಉಪಯೋಗ ಏನು ವರ್ಕ್ ಆಗ್ಬಿಟ್ಟು ಅಲ್ಲಿಂದ ಒಂದ್ ಸೆಕೆಂಡ್ A2 ಗೆ ವಾಪಸ್ಸು ಆರ್ಮೇಚರ್ ಒಳಗಡೆ ಹೋಗಿ. ಇಂತಹ ಸ್ಮಾಲ್ ಬೇಸಿಕ್ ಐಡಿಯಾಸ್ ಇದ್ರೆ ಅಥವಾ ನೀವು ಸರಿಯಾಗಿ ಗಮನಿಸಿದ್ರೆ ಈಗ ಹೇಳ್ತಾ ಇರುವಂತ ಎಲ್ಲ ಮ್ಯಾಟರ್ಸ್ ಸರಳವಾಗಿ ಅರ್ಥ ಆಗುತ್ತೆ. ನಾವು ಲೋಡ್ ಅಂತ ನೋಡಿದಾಗ, ಲೋಡ್ ಟರ್ಮಿನಲ್ಸ್ ಅಂತ ನೋಡಿದಾಗ ಇವೆಲ್ಲ ನಿಮಗೆ ನೆನಪಾಗಬೇಕು. Now comes to the shunt generator. How it will, ನಾನು ಏನು ಕೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೆ ನಿಮಗೆ, shunt generator, how it will be differ from the series generator. Observe here, load is connected, the current flows start in the armature in this direction. Now load 10 amps ಅನ್ನ ಡ್ರಾ ಮಾಡ್ಕೊತಾ ಇದೆ ಜನರೇಟರ್ ಇಂದ ಅಂತ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. In the 10 amps the current, ಇಲ್ಲಿ IA ಆರ್ಮೇಚರ್ ಕರೆಂಟ್, ಆರ್ಮೇಚರ್ ಅಲ್ಲಿ ಫ್ಲೋ ಆಗುತ್ತೆ. ಇದರಲ್ಲಿ ಫ್ಲೋ ಆಗೋದು ISH ಶಂಟ್ ಫೀಲ್ಡ್ ಕರೆಂಟ್. ಈಗ ಆರ್ಮೇಚರ್ ಅಲ್ಲಿ ಬಂದಂತ ಕರೆಂಟು ಸ್ವಲ್ಪ ಪ್ರಮಾಣ ಫೀಲ್ಡ್ ಸರ್ಕ್ಯೂಟ್ ಕಡೆ ಹೋಗುತ್ತೆ. ವೆರಿ ಸ್ಮಾಲ್ ಅಮೌಂಟ್, ಸ್ಮಾಲ್ ಪರ್ಸೆಂಟೇಜ್ ಆಫ್ ದ ಲೋಡ್ ಕರೆಂಟ್. More percentage of the current flows to the load and comes to return to armature here. Shunt field ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿರುವಂತ field current will be returns to armature here. We observe the current will be divided in the two branches. That means shunt field is connected parallel or across to the armature and also the load. That is the connection manner of the DC shunt generator. Simply, the shunt field of the DC shunt generator is connected parallel to the armature. Series field of series generator is connected in series to the armature. Now, which type of wire is used? Just we discuss about the small amount of current is flows through the shunt field winding. Small amount of current ಅಲ್ಲಿ ಫ್ಲೋ ಆಗಬೇಕು ಅಂದ್ರೆ very fine or thin wire and more number of turns ಅನ್ನ ಆ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಹೊಂದಿರಬೇಕು. ಅಂದ್ರೆ ನಾವು ಪೋಲ್ ಕೋರ್ ನ ಮೇಲೆ, ಶಂಟ್ ಜನರೇಟರ್ ನ ಪೋಲ್ ಕೋರ್ ನ ಮೇಲೆ the several numbers of turns
ಇರುತ್ತೆ ಮತ್ತು ಅತ್ಯಂತ ಫೈನ್ ಥಿನ್ ವೈರ್ ಇಂದ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅನ್ನು ಮಾಡಿರ್ತಾರೆ. ಬಿಕಾಸ್ ದ ರೆಸಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಶಂಟ್ ಫೀಲ್ಡ್ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಈಸ್ more because less current is flows through the shunt winding. In the series generator, series winding is made by thick wire and more turn because resistance of series winding of DC machine is the very less. More current will be flows through the series winding. Third type, the compound DC machine. The schematic diagram shows that one of the less turn thick wire winding connected in series with the armature and also a fine wire more turns winding is connected in across to the armature. The schematic sketch shows the compound DC generator consists of both the shunt and series winding. Now comes to the general version. In the series generator, only one field winding that is connected in series. In the shunt field winding, it has also the only one field winding. It has connected in across to armature. In the compound winding, two field windings are there. One is connected to parallel, that is a shunt field of the compound generator. Another one is connected in the series, that is the series field winding of the compound DC generator. Now, how to place the two field windings on the pole core? The field windings of DC generator placed on this pole core, around the pole core. Placed, first one winding is placed and make the insulation. Another winding is placed around the first winding. Here, every pole core of the compound generator has the both series and shunt winding. Now for understanding, a sketch for understanding. It is a series winding and its terminals. More turns. It is a shunt field terminal. In the compound machine, field terminals are
4 field terminals are there. One pair is called the series field terminal, another pair is called the shunt field terminal. Now, verify in the practical manner. Verify in the practical manner. Series DC generator consists of two windings because it consists of two pair of the terminal. The one pair is marked as A1, A2. The another pair of winding marked as D1, D2. Series field winding abbreviated by D1, D2. And shunt field has the two windings. Here, the outside terminal of the machine, one pair is marked as A1, A2, that is that terminals or that terminal. Another set of windings are marked as E1, E2. That means shunt field windings are marked as in the terminal E1, E2. Now, in the compound machine, its terminal box consists of how many terminals? The compound machine consists of armature winding 1, series field winding 2, shunt field winding 3. The three windings are there because the compound machine has the 6 terminals in the terminal box. The terminal abbreviations are one pair is A1 marked as A1, A2. The another pair is marked as D1, D2. Third pair is marked as E1, E2. Now again, what is the importance of the schematic diagram in practical manner? Now, when connected the series generator to the load, we are make the connection of the armature and series field in this manner. How? That is A1, that is A2. Terminal A1 is connected to D1, D2 to D2 in the loading. Load in the return path ಅನ್ನು A2 ಗೆ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. Schematic sketch ಅನ್ನು ನೋಡಿ. Now in the shunt generator, the connections are changed according to schematic diagram.
ಇಲ್ಲಿ the second pair marked as E1 E2 field windings. According to schematic sketch, the terminal A1 connect to E1, terminal A2 connect to E2. Andre the armature terminals are connected in parallel to the field winding, and also load will be connected to the A1 A2. In compound machine, the terminal connection is terminal box of the machine. Terminal box has the A1, A2 armature terminals, D1, D2, E1, E2, 6 terminals. And in the primary practice, terminal connection made by the schematic diagram. The schematic diagram shows E1, E2 connected parallel to A1, A2 terminals. That means the E1, E2 are connected parallel to A1, A2 terminals. Now two links are two short cables, lugged cables ಅನ್ನ ಬಳಸಿಬಿಟ್ಟು ಮೆಷಿನಿನ ಟರ್ಮಿನಲ್ ಬಾಕ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ E1 ಅನ್ನ A1 ಗೆ E2 ನ A2 ಗೆ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೋ. And now A1 is also connected to D1 series field winding terminal. D2 is connected to load. A1 is also connected to D1, and from D1 take out the connection to load, and the return wire of the load minus D2. Now comes to the mainstream matters. The compound machine, that means compound DC generator, subdivided into short shunt DC generator and long shunt DC generator. Some expression is required to understand what is the short shunt DC generator and what is the long shunt DC generator. Now introductory matter, we take the a soft iron ring, soft iron ಆದರೆ permanent magnetized ಆಗಬೇಕು. A steel rod, ಇದನ್ನೇ ಜನರೇಟರಿನ ಫೀಲ್ಡ್ ಪೋಲ್ಸ್ ಅಂತ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಅದರ ಮೇಲೆ
ಕಡಿಮೆ ಸುತ್ತು ದಪ್ಪ ವೈರಿನ ಒಂದು ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅನ್ನು ಮಾಡೋದು. ಆಮೇಲೆ ಇನ್ನೊಂದು ತಿನ್ ವೈರಿನ ಮೋರ್ ಟರ್ನ್ಸ್ ಇಂದ ಇನ್ನೊಂದು ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅನ್ನು ಮಾಡೋದು. ಈಗ ಇದನ್ನು ನಾವು ಡಿಸಿ ಕಾಂಪೌಂಡ್ ಮೆಷಿನಿನ ಪೋಲ್ ಅಂತ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡೋದು. ಇವೆರಡನ್ನ ಪೋಲ್ ವೈಂಡಿಂಗ್ಸ್ ಅಂತ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡಿ ನಾವು ಇವೆರಡನ್ನು ಕಾಂಪೌಂಡ್ ಮೆಷಿನಿನ ಫೀಲ್ಡ್ ರೀತಿ ಹೇಗೆ ಕನೆಕ್ಟ್ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ನೋಡ್ತೇವೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಯಾವ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ದಟ್ ಈಸ್ ಎ ಸೀರೀಸ್ ವೈಂಡಿಂಗ್, ದಟ್ ಈಸ್ ಎ ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಅಥವಾ ಶಂಟ್ ವೈಂಡಿಂಗ್. ವಿಚ್ ಆಫ್ ದ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಕ್ಯಾರೀಸ್ ದ ಮೋರ್ ಕರೆಂಟ್? ದಟ್ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಕರೆಂಟ್ winding is carries the more current, that carries the very least current. Now 2 amps anna ಈ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಗೆ 0.2 amps ಅನ್ನ ಈ ವೈಂಡಿಂಗ್ಗೆ ಕೊಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಇಟ್ಕೊಳ್ತೇವೆ. ಅದು ಎರಡರಲ್ಲೂ 2 amps ಅನ್ನ ಈಗ ಇದೆ ಅಂತ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಈ 2 amps ಅನ್ನ ಕೊಟ್ಟಿರೋ ಸೀರೀಸ್ ಫೀಲ್ಡ್ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ಕರೆಂಟ್ ಈ ಕಡೆಯಿಂದ ಈ ಕಡೆಗೆ ಫ್ಲೋ ಆಗಬೇಕು. ಅಂದ್ರೆ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ಈ ಕಡೆಯಿಂದ ಈ ಕಡೆ ಫ್ಲೋ ಆಗುತ್ತೆ, ಹೀಗೆ ಟರ್ನ್ ಆಗ್ತಾ ಹೋಗುತ್ತೆ ಇದರಲ್ಲಿ ಕರೆಂಟ್. ಇದರಲ್ಲೂ ಕರೆಂಟು ಟರ್ನ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಹೀಗೆ ಸುತ್ತುತ್ತೆ ಮತ್ತು ಇದೇ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ನಲ್ಲಿ ಸುತ್ತಂತ ಹೋಗುತ್ತೆ. ಆಗ ಒಟ್ಟು ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸೇಷನ್, ಈ ಕೋರ್ ಒಟ್ಟು ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸೇಷನ್ ಎಷ್ಟಾಗುತ್ತೆ? 2.2 amps ಗೆ ಎಷ್ಟು ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸ್ ಆಗಬೇಕು ಅಷ್ಟಾಗುತ್ತೆ. ಅಂದ್ರೆ ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸೇಷನ್ ಇಸ್ ಡೈರೆಕ್ಟ್ಲಿ ಪ್ರಪೋರ್ಷನಲ್ ಟು ದ ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸಿಂಗ್ ಕರೆಂಟ್ ಅನ್ನೋದು ಗೊತ್ತಿದೆ. ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸಿಂಗ್ ನಾವು ಎಷ್ಟು ಕರೆಂಟ್ ಕೊಡ್ತೀವೋ ಅದಕ್ಕೆ ತಕ್ಕನಾಗ ಆಗುತ್ತೆ. ಯಾವಾಗ ಎರಡು ವೈಂಡಿಂಗ್ಗಳು ಒಂದೇ ದಿಕ್ಕಲ್ಲಿ ಕರೆಂಟ್ ಫ್ಲೋ ಆದಾಗ, ಅಂದ್ರೆ ಡಿಸಿ ಮೆಷಿನ್ಸಿನ ಪೋಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಇರುವಂತ ಎರಡು ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ಗೆ ಕರೆಂಟ್ ಫ್ಲೋ ಆಗುವ ಹಾಗೆ ಅಲ್ಲಿ ಫೀಲ್ಡ್ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅನ್ನ ಮಾಡಿರ್ತಾರೆ. ಅದನ್ನ ನಾವು ಕ್ಯುಮುಲೇಟಿವ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ. ಅಥವಾ ಇನ್ನೊಂದು ಡಿಫರೆನ್ಷಿಯಲ್ ಅಂದ್ರೆ ಯಾವ್ದಾದ್ರೂ ಒಂದು ವೈಂಡಿಂಗ್ ರಿವರ್ಸ್ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ಅಲ್ಲಿ ಫ್ಲೋ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ಅಂತ ಆಗ ಎಷ್ಟು ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸೇಷನ್ ಆಗುತ್ತೆ? 2 amps ನಷ್ಟು ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸೇಷನ್ ಈ ದಿಕ್ಕಲ್ಲಿ, 0.2 ಅಷ್ಟು ಈ ದಿಕ್ಕಲ್ಲಿ. ಆಗ ಎರಡು ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸೇಷನ್ ಫೋರ್ಸಸ್ act in the opposite direction because the smaller amount of magnetizing force will be subtracted by the bigger amount of magnetizing force, because we are obtained the magnetizing force 2 minus 0.2 1.8 amps ಗೆ ಸಮ ಆಗುವಷ್ಟು ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸಿಂಗ್ ಫೋರ್ಸ್ ಉಂಟಾಗುತ್ತೆ. ಯಾವಾಗ
ಎರಡು ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅಲ್ಲೂ ಒಂದೇ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ಅಲ್ಲಿ ಕರೆಂಟ್ ಫ್ಲೋ ಆದಾಗ, ಎರಡು ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅಲ್ಲೂ ಆಪೋಸಿಟ್ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ಅಲ್ಲಿ ಕರೆಂಟ್ ಫ್ಲೋ ಆದಾಗ the level of the magnetization of the field of the DC generator is differs. ಕ್ಯುಮ್ಯುಲೇಟಿವ್ ಮತ್ತೆ ಡಿಫರೆನ್ಷಿಯಲ್ ಅನ್ನೋದನ್ನ ಈ ಜನರಲ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಮೂಲಕ ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊ. ನಂಬರ್ 2, ಈಗ ಒಂದ್ಸೈಗೆ ಸಿಂಪ್ಲಿ ಕಾಂಪೌಂಡ್ ಡಿಸಿ ಜನರೇಟರ್ ಎರಡು ರೀತಿ ಕ್ಲಾಸಿಫೈ ಆಗಿದೆ. ಒಂದು ಶಾರ್ಟ್ ಶಂಟ್, another one long shunt. ಈ ಶಾರ್ಟ್ ಶಂಟು ಲಾಂಗ್ ಶಂಟು ಅಂತ ಏನ್ ಕರಿತೀವಿ, ಇದು ಎರಡು ಟೈಪು ಕ್ಯುಮುಲೇಟಿವ್ ಮತ್ತೆ ಡಿಫರೆನ್ಷಿಯಲ್, ಕ್ಯುಮುಲೇಟಿವ್ ಮತ್ತೆ ಡಿಫರೆನ್ಷಿಯಲ್ ಅಂತ ಮತ್ತೆ ಎರಡು ಭಾಗ. ನಾನು ನಿಮಗೆ ಈ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಅನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿರೋದು, ನಿಮಗೆ ಕ್ಯುಮುಲೇಟಿವ್ ಅಂದ್ರೆ ಎರಡು ಫೀಲ್ಡ್ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ದಿಕ್ಕಲ್ಲಿ ಕರೆಂಟ್ ಫ್ಲೋ ಆಗುತ್ತೆ ಮತ್ತು ಮೋರ್ ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸೇಷನ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಒಬ್ಟೈನ್ಡ್ ಅಂತ ನೆನಪಲ್ಲಿ ಇಟ್ಕೋಬೇಕು. ಡಿಫರೆನ್ಷಿಯಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಎರಡು ಫೀಲ್ಡ್ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ಆಪೋಸಿಟ್ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ಅಲ್ಲಿ ಕರೆಂಟ್ ಫ್ಲೋ ಆಗುತ್ತೆ ಬಿಕಾಸ್ ದ ಲೆವೆಲ್ ಆಫ್ ದ ಮ್ಯಾಗ್ನೆಟೈಸೇಷನ್ ಈಸ್ ಸ್ಲೈಟ್ಲಿ ಡಿಕ್ರೀಸ್. ಈಗ ಇದಕ್ಕೆ ನಾವು ಜನರಲ್ ರೆಫರೆನ್ಸ್ ಅನ್ನು ನೋಡ್ತೀವಿ. ವಾಟ್ ಈಸ್ ದ ಶಾರ್ಟ್ ಶಂಟ್ ಅಂಡ್ ಲಾಂಗ್ ಶಂಟ್ ಅನ್ನೋದನ್ನ ಈಗ ಸಿಂಪ್ಲಿ ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಮಾಡೋಣ. A compound generator has the three windings. One is the armature, one is the series field, another one is shunt field. Okay, armature winding abbreviated A1 A2, shunt field winding abbreviated E1 E2, and series field winding abbreviated D1 D2. Short shunt means generally the armature will be seriously connected to series field winding, and shunt field is connected across to the armature. It will be possible in the two manner. One is shunt field is connected to here or here. Now observe the current flow in the three windings. The armature current flows in this direction. Now here diverted in two branches. One is the shunt field, one is the series field. In short shunt generator, the shunt field is connected to the first terminal of, that means D1. The long shunt, iga long shunt generator means that terminal is connected to D2.
What difference will be exerted when the changing in the connection of the short shunt and long shunt? Now observe, in the long shunt generator, for example, armature current 10 amps, all the 10 amps flows through the full armature current flows through the series field, and some amount of, for example, 1 amp flows through the shunt field winding, other 9 amps flows through the load. Now, once again, change the connection as the short shunt. Now, the 1 amps will be flows this direction, shunt field current. 9 amps will flows through the series field, and 9 amps flows through the load. From the two examples referred, we are observed, in the first cases, series field carries the 10 amps. In the second cases, series field carry the 9 amps. That means, in the long shunt DC generator, the series field slightly stronger. In the short shunt DC generator, series field slightly weaker. Now, here comes to the schematic sketches are given in your trade theory textbook. Here, that is a short shunt generator because shunt field winding connected before the series field winding. When refer the direction of the current, the armature current flows in this direction, that is diverted here, and direction of the shunt field is like this, and direction of series field is like this. That means both the windings are carries the current in opposite or different directions because it is short shunt differential generator. Now, here the armature current diverted like this, that is goes to the load and comes to armature on the way of series field. Here the current will flow in this direction and the diverted shunt field current flows in this direction. Now we observe, in the both the windings the direction of current is same because that is called as short shunt cumulative. Next, the long shunt generator. I will give the simple idea about the long shunt generator just before the some seconds.
In the long shunt generator, series field is connected, shunt field is connected after the series field. Or in other words, the series field is parallel across to both armature and the shunt field is always across to armature and series field. Now observe the direction of current in the both windings. The armature produce in this direction of current flow, that is return to armature through the series field winding. Here current will be flows in this direction. The armature current diverted here to the shunt field and that is flows in this direction. Now we observe the both of the windings carry the current in opposite direction because it is long shunt differential generator. Now here both the windings are carries current in the same direction because it is called cumulative DC generator. Now stop this period. In the next classes, we have studied some other basic matters and voltage, how to build up the voltage in the DC generator. How much type of windings are there in the DC generator, what are their symbols and terminal abbreviations.